Boquet, ací au centre deu monde, qu'ei Jean-Claude Coudouy, que'u devetz conéisher, Jean-Claude, qu'es de Brespià d'aquiu haut, qu'a dispareishut lo praube desempuish mei d'un an. E Jean-Claude, sabetz, gran matematician, alchimista, mes boucher charcutier a Laruns, qu'a trobat, a fòrça de har multiplicacions, divisions e sostraccions e règles de tres, qu'a trobat qu'èra aciu a quauques mètres de la glèisa, sus la plaça de Las, qu'èra lo centre deu monde. La lei nosta qu'ei la catastròfa de l'annada 2017. Pr'amor, sabetz, los pensadors deu parisianisme n'an pas qu'a la boca la talha critica, l'esconomia d'escala e la globalizacion, la centralizacion, e que comprenetz qu'èm en Euròpa, e donc que cau grandas regions, que cau grands cantons, qu'an redescopat los cantons qu'i a dus ans, que cau grandas intercomunalitats, e dab aquera lei que seràn mei copats. La proximitat n'existirà pas mei, los impaus ne van pas diminuar, mes que van augmentar, e resultat de corsa, de las corsas, nos qui èram aciu dab ua Aquitània, qui èra çò qui podè, mes qu'avem hèra de qué tribalhar dab nos amics, los amics bigordans, qu'avem la cadena de las Pirenèas que son aquiu, qui's reüneish, e resultat de corsa, qu'èm hens ua Aquitània separat de la navèra Occitània, alavetz qu'avem hèra causas a har dab Tolosa, mes qu'ei atau. A la limita, ua region qui's reüneish los tres B, bascos, bearnés, bigordans, que podè aver shens. Adara, dab aquera granda Occitània en la quau, au miei avís, ni los tolosans, ni lo monde de Montpelhièr ne's va retrobar, e nosautes, en aquera granda Aquitània, dab Bordèu qui dejà ne's coneishè pas hèra, e uei, si prenetz de la frontièra d'Urdòs au dessús de Poitiers, qu'i a 750 quilomètres, bon, non, que pensi que tot aquò qu'ei irrasonable, qu'avem perdut, lo politic qu'a perdut realament la man e la halha qu'i a entre los citoyens e los eliuts, qu'ei catastrofic.